Horas ma di angka damang dohot dainang na hinaholongan, au nuaeng Albiner Siagian dohot Amang Samosir dohot Amang Simamora. Tongon hami hundul di lapo on sian mulai nangkin na botari sahat tu borngin on di topi ni aek Sigeaon na mamola Kota Tarutung, aek Sigeaon na uli on. Mangopi hami nangkin huhut marnonang. Nga tung ganjang na huhatai hami ate. Sipata dohonon hera dar songon sumbuon. Gabe rarat pangkataion nami sahat tahatai tu parende paruning-uningan na utusan i. Nahum Situmorang. Hera songon na taboto, adong do sarito na tersendiri Amang Nahum Situmorang dohot tu Kota Tarutung on. Ate, kota na punya kenangan do on, punya kisah do on di Amang Nahum Situmorang. Gabe sahat huhatai hami di hamaloon ni parrude-rude na utusan i manggurithon angka ende Batak na uli i, sahat ma tu ende taringot tu babiat i. Alani tu angka damang dohot dainang, songon marningot ari hatutubu ni amanta na bonggal i, maestro musik Batak na tarbarita i, huendehon hami ma jo ponggol-ponggol ni ende nasida i, i ma Boha ma Pangandungku. Saotik pe. Huendehon hami ma jo dohot Amang Situmorang dohot Amang Samosir dohot Amang Simamora ate. Huandung ma damang, anggo judulna sabotulna Boha ma Pangandungku. Huandung ma damang, Amang Siadopan, Amang Rabi-rabi, babiat di huta, gompul di balian, songon hoda Sibolang. Olat ni i ma angka damang dohot dainang. Horas ma di hita. Salam ugari habatahon.